Kesuksesan drama Legend of Fei membuat dua bintang utamanya, Zhao Liying dan Wang Yibo, memperoleh banyak perhatian publik. Meski beda usia cukup jauh, nyatanya mereka mampu membangun chemistry apik hingga banyak bikin baper penonton. Sayang, meski banyak yang mendukung pasangan ini, namun tidak sedikit pula yang tidak menginginkan Zhao Liying dan Wang Yibo berkolaborasi lagi. Diketahui Zhao Liying dan Wang Yibo menghadapi pengawasan ketat sekali lagi setelah fandom mereka menjadi berita utama karena berkelahi dan menyebabkan grup penggemar artis tersebut diberhentikan karena perilaku buruknya. Dikutip dari jackteamnews.com, beberapa percaya bahwa kedua lawan main dalam drama ini telah menyembunyikan hubungan romantis mereka. Beberapa netizen beraksi bak detektif mengumpulkan bukti yang mungkin bisa menganalisa bahwa Zhao Liying dan Wang Yibo diam-diam berkencan. Pertama, kedua bintang tersebut mengenakan kalung yang sama dengan jimat tulang kecil. Sebenarnya tidak mengejutkan jika Zhao Liying memakainya karena dia dijuluki tulang kecil setelah memerankan karakternya dalam drama The Journey of Flowers. Tetapi netizen menjadi curiga ketika Wang Yibo juga memakai kalung yang sama. Dalam beberapa tahun terakhir, kalung Wang Yibo sering terlihat di depan umum, ia kerap melingkarkannya di pergelangan tangannya. Menurut netizen, kalung tulang ini nampaknya memiliki arti khusus bagi Wang Yibo. Bahkan penggemar menjuluki kalung semi permanen karena Wang Yibo selalu memakai kalung ini, bahkan walaupun tidak nyaman dipakai saat menari, ia akan tetap memakainya. Kedua, tingkah mesra Zhao Liying dan Wang Yibo di Vertiso yang juga membuktikan kedekatan mereka. Dalam satu program, mereka memilih untuk makan dari mangkuk yang sama meskipun ada banyak mangkuk. Padahal Zhao Liying diketahui mengidap germophobia atau takut terkena kuman. Ketiga, jadwal mereka sering bersamaan. Tentu hal ini juga mungkin hanya sebuah kebetulan. Yang keempat, Wang Yibo pernah mengucapkan bahwa ia lebih menyukai wanita yang lebih tua, sehingga perbedaan usia 10 tahun dengan Zhao Liying mungkin tidak menjadi masalah baginya. Sejauh ini, hal tersebut hanya analisa Sinipol yang mungkin baper dengan dua bintang Legend of Fei ini, karena hingga sekarang belum ada pembenaran atau penyangkalan dari pihak Zhao Liying maupun Wang Yibo terhadap gosip ini.